Mae'r cyflwyniad yma ar rife Cymleg wedi greu gan Stephen Earls. As os oes unrhyw broblem gyda chi chi angen help neu cyngor ar rhywbeth cysylltwch gyda Stephen ar un o'r uh, wefanau wefannau, e-bostion yma. Uh, Susan Thomas a dwi, a dwi'n mynd i siarad trwyddo fe yn Gymraeg. Mae Stephen yn siarad Gymraeg, felly os oes chi angen cysylltu gyda fe yn y Gymraeg, croeso i chi wneud hynny. Y pwnc yma yw pwnc o'r enw rifau cymleg. A doedd y ddim yn tygau, e, mae hwn yn dopeg newydd i chi. Mae'n cael ei ddefnyddio ym Mheiri Anneg, neu yn e, gweithio mas ragolwg yn y tŵedd mewn sawl lle cyffroes. E, Rydym wedi trilo amser yn datrys hafliadau cwadratig na i lle drwy defnyddio'r fformulae quadratig na i trwy ffactorio. Ond weithiau mae yna broblem. Felly, fi am i chi i ddaliau'r fideo i trial datrys y tri yma. Na i lle ffactorio na trwy defnyddio'r fformula. So, fi mae'n i chi dal fideo y tri o'r a ac yma'r atebion yn dilyn nawr. Felly, Uh, mae yn ffactorio, a ni angen y ffactorau 16, does dim o flaen yr x, sgwar. Ni mae angen ffactorau 16 sy'n adoch, yma 2 arwydd rhywun peth i roi plus 16, 2 arwydd yn llosi i roi plus 16, a adio i roi minus 8 i ni. Felly mae gyda ni 1 a 16, 2 ag 8, 4 a 4. Os defnyddio ni minus 4 a minus 4, Gawn ni uh, minus 4x, minus 4x arall rhoi minus 8x i ni, a minus 4 os i minus 4 yn rhoi plus 16 i ni. Felly, mae x gyda ni'n bedwar 4, neu x yn hafli 4. Mae x yn hafli 4 ddwy waith. Pan dwi'n dweud na, mae x yn hafli 4. Ond, achos mae e'n uh, quadratic, a mae x sgwad yn ni, mae rhif mae'r pwer yr ex, pwer eichau siar yr ex yn eich mynegiad chi, yn dangos faint o wreiddiau sydd y fe. Na mae gyda ni ddau wreiddyn sy'r un peth. Felly gwreiddyn dwbl ni'n gael hwnna. Gyda'r cwestiwn yma, oedd e ddim yn ffactorio, felly oedd angen defnyddio'r fformula. Os sy'n gych chi'n cofio'r fformula, dyna fe i chi. Felly, a mae'n rach fod yn iawn yr bwch chi'n Uh, gyda'r arwyddion negatif. Felly minus b, felly minus minus 3, y b yw'r minus 3, plus neu minus ail b sgwar, felly minus 3 di sgwario, a mynd yn plus, fi'n gwybod, ond mae'n yma'n dod i fy mewn, a minus 4, lliosi a, lliosi c, a mae c yn minus 1 i hunan, yn minus i hunan. Felly bydd y term yna yn dod yn plus. Felly mae plus 3 dy fi, plus neu minus ail-eisradd 9 plus 20. I gyd i rannu dy dig. Da, uh, allwys i a yn dig. Felly mae gyda ni x yn haflu 3 plus neu minus ail-eisradd 29 dros 10. Ni methu symleiddio hwnna. Diwrnod syrdd methu cael ei symleiddio. Felly fi'n gadael efo'rna. Felly, yn tygau, byddwn nhw'n gofyn i chi rhoi'r ateb felly tri lle degol. Ond yn lefel A, e, mae eisiau bod yn fwy cywir. Felly, mae hwn yn gywir fel ateb, does dim angen rhoi ateb degolyn. Ond gallwn ni wahanu nhw, felly 3 plus, ail 29 dros 10, neu 3 minus ail eisiau 29 dros 10 deg. Mae dau wraithyn, mae dau rif, byddwn ni'n cael dau rif yna, ni'n cael nhw'n real, achos i chi gael sy'n digwydd nes ymlaen, dau rif real gwahanol. Sa'ch so chi ddech chi, chi dau gwerth gwahanol. Felly dau uh, i'r uh, gwahanol. Y trydydd ddim yn ffactorio, Felly defnydd y fformula. Minus 2, so minus minus 2, a mynd yn plus 2, plus neu minus. B disgwyrio, felly minus 2 disgwyrio, minus 4 a yn tri, c yn plus 2. I gyd yr anid y 2 a. Felly mae hwnna'n rhoi ni, plus 2, plus neu minus 4, a mae minus 3 uh, lliosi 3 uh, llios i 2 llios i 4 yn rhoi minus 24 i ni. Ond, yn gyda ni broblem nawr, y gyda ni dau plus neu minus ail isradd minus 20 dros 6. Mae'ch cyfrifiannau chi yn mynd i ddweud error. Dwi'n ddim yn gallu cael ei ddefnyddio. Ond nawr, uh, ni'n gallu symboleiddio'r syrd, ni'n gallu tynnu minus 5 a pedwar, yn gytynnu, e, llios, mae hwnna wedi cael ei wneud o pedwar a pimp gyda minus na. So fi'n mynd i dynnu'r pedwar mas, cymeriad yr ail So mae gyda fi 2 plus na minus 2, llios i ail isradd, minus 5, rhan i dy chwech. Yn rannu uh, top y gyda 2, a mae gyda fi un plus na minus ail minus 5 dros tri. Fi'n dal yn sown, dwi ddim yn gallu dod o hyd i ail i rhif minws. Lly mae'r cyfrifian allu newydd yn, yn rhoi uh, ateb i chi fel ai, ond diw'r hen rai ddim. Felly, pan fyddwn yn comhwyso'r formula quadratic, yng nghwestiwn 3, rydym ydym yn dweud ar draws problem gyda'r gwahanolyn. Y gwahanolyn, neu'r discriminant, yw'r darn sydd dan yr yr er ail Mae ma rhaid i ni ddarganfod ail isradd rhif negatif. Felly, ystyriwch yr hafaliadau syml i x gwar yn hafli uh, minus 1 neu a, fe'n meddwl, x gwar yn hafli minus 9. Tan yr unfed, yr unfed ganrif ar bymtheg, 1, 2, 6, ganrif, Byddai mathemategwyr fel myfyrwyr tygau heddiw wedi dweud nad oes gan yr hafaliad hyn unrhyw ddatrysiad gan ei bod yn amhosibl darganfod ail i'r radd rhyw negatif. Neg Ond, gan ddefnyddio nodian modern, helaethiwyd y system rhyw, felly oedd dynnu system rhyw na pam o'n i dweud gyne rhyfau rhyw, felly ni'n mynd i hangu'r rhyfau rhyw trwy gyflwyno rhyw ai gyda'r priodwedd fod a'i sgwar yn haflu minus 1. A ni'n mynd i agor lan lot o gyfleoedd un hunain nawr. Felly, mae gan yr hefaliad x sgwar yn haflu minus 1, y detrysiad i, x yn i, neu x yn minus i. Wel, x sgwar yn gallu fod yn i lle as i i, sy'n i sgwar, sy'n 1, diffiniad i yw minus 1. Nau ni'n gallu cael minus i. Lleos i minus i sy'n i sgwar sy'n hefyd yn minus 1. Felly i sgwar yn minus 1 yn golygu bod uh, x sgwar yn minus 1 yn golygu bod x yn i neu x yn minus i. Gallwn gwblhau cwestiwn 3 nawr. Felly o dynnu cwestiwn 3 fel yna. A gyrraeddo ni'r sefyllfa Yma x yn haflu 1 plus neu minus ail i 5 i gyd dros 3. Felly yn lle'r 5, yn lle'r minus 5, fi'n mynd i mi neud minus 1 a 5. So lliosi minus 1 a 5. So a i sgwar yw'r minus 1 a'r 5. Gwahanu'r yna, ni'n lle lliosi nhw a cael yr un peth. Felly ail i sradd i sgwar yw a i. Felly mae 1 plus neu minus i ai, ail 5 dros 3. Na ni'n gallu dod i'r yna fel wnaethon o'n i'r blaen, felly i 1 plus ail isradd uh, ai, llos i ail isradd 5 dros 3, neu 1 minus i ai, ail isradd 5 dros 3. Ond, di'n gallu gosod nhw hefyd, fel 2 darn gwahanol, felly x yn treian am y darn real o rhif cymleg, Am y darn dychmygol, yw'r ailustradd 5 dros 3. Le mae'r ai gyda ni, ai am imaginary darn dychmygol. Felly, darn real yw treian, a'r darn dychmygol yw ailustradd 5 dros 3. Neu, bod gyda fi X yn haflu treian, fel y darn real, minus I ailustradd 5 dros 3. Gan fod I yn haflu ailustradd, minus 1 yn fath newydd o rif mae hyn yn golygu gallwn ei dynnu ar ddiagram. Felly rydym yn gyfarodd y cynrychiol unrhyw rif real ar llinell rif. Felly mae rife real sy'n yn cynnwys uh, digolion rife negatif syrdiau, mae fe un pwynt rhywbeth mewn yna. Uh, ond ni allai cynrychioli'. Rhyf, cymleg a'i ar Linell Rhyf. Ar ddechrau'r ar ddiwedd yr ganrif a dechrau'r 19 nawfed ganrif, cafodd wesel yn Nenmarc ar, ac ar gand, yn Ffrainc yn annibynnol o gilydd syniad o gynrychioli... ai gan bwynt un uned i ffwrdd o zero mewn cyfeiriad perpendicular i'r linell rhif real. So, Dy ddau un yn gweithio'n galed a wedi penderfynu cynrychioli ai, dan fod yn rhyw un pwynt i ffwrdd mewn cyfeiriad perpendicular i ffwrdd o zero. Ond ar uh, cafodd y blaen, felly dyma dyma'r diagram ar gand gyda echelyn real uh, yn y cyfeiriad x fel o'r blaen, yn y cyfeiriad y yw, yw'r ychylyn dychmygol. Felly mae pwynt Z, Z ni'n arfer defnyddio ar gyfer rhif cymleg, yn A ar yr ychylyn real, a B A sef B wedyn ni ar yr ychylyn dychmygol. Ond, os ydych chi'n gwneud perianneg, nid A maen nhw'n defnyddio ond G. Felly, a, ar gyfer A lusradd minus 1, J yw nhw'n defnyddio fel uh, ail isradd minus 1. Felly, dyna beth o dynnu ni'n mynd i gynrychioli yr er un positif yma ar ddiagram ar gan. Felly, y chelyn real ar y chelyn ddechmygol, 90 gradd iddi gilydd. Dyna'r pwynt, 1 dros 3 yw ran real, a i plus i ail 5 dros 3 dan ddechmygol. Felly, fi'n gallu canrychioli llinell yn mynd i'r pwynt yna gyda treian ar draws yr ychelyn real a ail i'r 5 dros 3 ar ychelyn y. Felly chi'n gallu gweld, mae hwn yn triongl ongl sgwar a hwn yr er maint yr er darn yma yw ail i'r 5 dros 3 hefyd. Felly fi'n gallu dod o hyd i'n sawl peth o'r triongl yma. Dyna'r pwynt ar gyfer o'r rif cymleg fi'n gallu dod o hyd i hyd y linell sy'n mynd o'r tardd o zero i'r rif cymleg yma trwy ddefnyddio Pythagoras. Felly Pythagoras yn dweithio fi bod fi'n sgwario'r ddau ochr fyr. So mae un treia'n disgwario plus ail isradd 5 dros 3 disgwario a fi'n ail isradd yr ateb i fi gael hyd i modulus i hyd y hypotenuse hyd y luna sy'n mynd o'r tardd i'r pwynt sy'n cynrych i uh, sy cymleg. hwnna allan, fi'n cael un dros naw, a ail eisiau 5 5 dros naw. Felly mae 6 dros naw, da fi'n clic. Fi'n gwybod fi'n Um, mae naw yn 3 di felly na lle fi'n tynnu 3 mas ar y gwylod, na fi'n just canslo a dweud mae hwn yn ail eisradd 2 dros 3 yw maint y linell yna. Gadael e fel swrd. Yr ongl sy'n gyda fi, rhwng yr ychylen rhywyr a'r hypotenews y linell sy'n gysylltu'r zero i'r rhif cymleg, fi'n lle defnyddio trig uh, tygau fel soc a tŵa, felly yr gyferbyn dros agos yw'r tan. So tan yr ongl, sita, ni'n defnyddio llythren y groeg fel ongle yn lefel A. Felly tan theta yw gyferbyn, sef ail isradd 5 3, 3. rhannu dy un treian. Dwi'n rhannu ffracsiynau, dwi'n lli troi'r un gwylod uh, lli a lliosi. Dwi'n lli cymeru cilydd yr un gwylod a lliosi, mae a mae'r 3 yn canslo, am y tan uh, theta. Ewn ni fod ail isradd 5 a chi gadael e fel yna os chi angen. Weithiau maen nhw'n gofyn i chi am yr ongl, mewn graddau neu mewn radiannau, uh, ond ni'n lle gadael e fel yna am y tro. Nawr ni'n byd yn gymeriad cael gweld beth ni'n gallu neud gyda'r rhifau cymleg yma. Y pedair rheol rhyf rhifyddau sef adio tynnu lliosi rhannu, ni'n mynd i gymhwyso'r peder rheol yma i rhifau cymleg. Felly, ado tynnu yn gynta, llwch chi, dyma o'n ado tynnu termau tebyg at debyg, sef y darn rheol at y darn rheol a'r darn dychmygol at y darn dychmygol. Weithiau mae'n haws ysgrifennu i'r un rif o, o dan y llall a gweithio mewn colofnau. Felly, ystyriwch y rhifau. felly oes z yn 3 minus a a z d yn 2 plus 5 i a dwi am gyfrifo Z1 plus a z 1 plus z 2 a z 1 minus z 2 Felly, os dwi am z 1 plus z 2 um, i ähm s i t o hyd i 5 plus i Felly, os s nhw fel colofnau, a d u n i r d u plus 2 yn um, mynd yn 5. A wedi mae minus 4i a, a plus 5i yn rhoi ni plus 1i. Felly datrysiad a dioddau yw 5 plus i. Os dwi angen tynnu, felly dod yn nhw mewn cael ofna, Ond fi mae'n tynnu a fi wedi ddod i braced rond y beth fi'n tynnu fel bod fi'n lle gweld bod fi angen uh, bod yn ofalus ar uh, arwyddion. Felly mae 3 minus 2 yn rhoi 1 i fi a mae minus 4 minus 5a yn mynd i roi minus 9 i fi. Felly mae un minus 9 i fi ar gyda fi ar gyfer yr tynnu. Felly adio a tynnu, eh, adio'r real, adio'r dychmygol, neu tynnu eh, fel mae'r gofyn. Lliosi. Mae hyn yn ddibynnol ar eich gallu i liosi 2 set o sef sgil o is lawr yn yr ysgol. Felly, oeddi ni yn gallu lliosi Z1, lliosi Z2. Hynny yw, ni'n lliosi 3 minus 4a gyda 2 plus 5a. Felly, daliwch y fideo i chi gael gweld os ych chi'n lliosi'r ein amas um, cyn bod fi'n dangos yr ateb i chi. A mae'r ateb yn dod nawr. Felly, ni'n mynd lliolli 3 gyda bob 1 yn yr ail fracad, a wedyn minus 4 rai gyda bob 1 yn yr ail fracad. Felly, 3 lliolli 2 yn 6, 3 lliolli plus 5 a plus 15 bai. Minus 4 rai lliolli 2 yn rhoi minus 8 a minus 4 rai lliolli plus 5 yn rhoi minus 20 ai i disgwario. Na'r mae a i disgwario yn minus 1, felly mynd i newid yr uh, i sgwar i minus 1, felly mi'n rhoi plus 20 i fi. Uh, Casglu'r termau real, felly 6 a 20 yn rhoi 26, a darned ychmygol yn 15 minus 8 a i sy'n rhoi plus 7 a i fi. A dyna uh, ddau rif na wedi lliosi gyda'i gilydd. Os dw rhannu, mae hyn yn ddibynnol ar eich gallu weithiau gyda gwahaniaeth rhwng dau sgwâr, e, rhan o ffactorio fe, o chi wedi'i wneud yn tegau. Un o'r panciau byddwch yn edrych arnynt yn gynnar yn eich cwrdd uwch mathemateg yw syrdiau a sut i resymoli enwadur. Felly, mewn gwirionedd, mae hyn yn golygu ei bod am gael gwared o'r symbol a'i lusradd o'r enwadur, gwylod y ffracsiwn. Felly, ystyriwch y cwestiwn. Mae hyn yn edrych fel ffactorau gwahaniaeth rhwng dau sgwâr. Felly, os chi'n llosi'r rhain gyda'i gilydd, os chi'n cael tri, llosi'r tri yn rhoi 9 plus 12i, minus 12i, roedd yn rhoi 0 i ynni, a wedyn i, minus 4 plus 4 lle os yr yna'n rhoi minus 16 ai di e, os ydych chi'n cofio gwahaniaeth rhwng dau sgwar, felly mae'r plus a'r minus yn y canol yn golygu bod y ddau dem ganol yn diflannu. Felly y gwahaniaeth rhwng 2 sgwar yn ffactorio i roi un bracta plus a un y minus, fel oedd yna. Felly, dyma ni. So, tri llias i tri yn rhoi naw. Y tu fas yn rhoi minus 12 ai. Tu fiwn yn rhoi plus 12 ai. A'r ddau ola yn rhoi minus 16 ai disgwerio. Newid yr ai i minus 1. Felly plus 16 I dwi fyna. Mae'r ddau ai uh, wedi mynd yn zero, Felly mae gyda fi ateb o 25. A dyna ffodd chi'n gallu gwylod uh, ffactor. Fel y gwelwch, does dim golwg o'r ai yn yr ateb terfynol. Rydym wedi lliosi rhywbeth a elwyr yn cyfiau cymleg. Mae'r plus a minus uh, yn creu dau rhyw cymleg sy'n gyfiau i'w gilydd. Felly, ystyriwch y cwestiwn. Rydym ni angen rhannu y ddau rhif cymleg na. Felly beth ydyn ni'n neud yw lliosi'r gwylod, neu lliosi top a gwylod, gan ryf sy'n mynd i greu ryf sydd ddim y a'i ar y gwylod. Felly fi'n lliosi'r gwylod a top gyda cyfiau y gwylod. Felly fi'n lliosi 2 plus 5 a 2 minus 5, achos bo fi y moynedd dal y fo'n hafal, fi'n lliosi 2 minus 5 ar y top hefyd hynny yw fi'n llosi gyda 1 dros 1, 2 minus 5 bai dros 2 minus 5 bai. Ddim yn newid y gwerth y ffracsiwn. Dyna ni. Felly, beth ych chi'n neud nawr y lliosi'r top. Felly, 2 lliosi 3 yn rhoi 6. 3 lliosi minus 5 bai. O, oh, fi'n neud ffordd arno. rhoi minus 15 bai. Ti fewn yn rhoi minus 8 i fi, a mae'r ddau ola yn rhoi plus 20 i a i Y ddau wylod, yr ein yn uh, cyfiau i'w gilydd, felly dyle'r canol ddiflannu, felly pedwar am y ddau gyntaf, plus, da, uh, oh, plus 5 a i 2 yn fas yn rhoi minus 10 a'r ddau ola yn rhoi minus 25 a'i disgwario. Ar y gwylod, yr un pwysig, ni'n cygwaredd yr a'i, mae a'i disgwario yn minus 1, felly, y, mae 6, minus 23 a'i ar y top, minus 20, a'i disgwario minus 1. Ar y gwylod, mae 4 ar y fi, Rhaid i di yn 0 a'i, a, plus 25, sy'n creu, felly, adio'r darnau real ar y top, mae minus 14 da fi, minus 23i, a mae gyda fi uh, 29 ar y gwylod. Felly fi wedi rannu 2 rhif, a fi wedi creu rhif real sy'n dan real, byddai minus 14 dros 29 dan dychmygol, byddai minus 23 dros 29 nid oes gan y cynlyniad terfynol gydran ai yn yr enwadur, y gwylod, sef y cynlyniad ni angen. A dyna ddiwedd y cyflwyniad. Cofiwch os oes unrhyw broblem, cysylltwch gyda Stephen ar unrhyw un o'r e-bostion yna a bydd e yn gallu helpu chi.